Halo guys, ini adalah si hitam burung jalak yang super Cina guys. Si hitam ini lagi mainin daun guys. Kelihatannya si hitam ini suka sekali mainin daun tuh. Dia di sana guys. Mau saya panggil coba. Hitam sini. Tuh, dia sangat respon guys kalau dipanggil. Tuh, dia ke sana lagi. Hitam, hei, sini. Tuh, dia sangat respon guys, lucu sekali guys. Tuh dia lari ke sana lagi guys, saya panggil lagi, hitam sini. Tuh dia sangat respon guys.